Cuando el despertador suena por la mañana temprano, la pantera rosa lo hizo pedazos. El cajón estaba lleno de despertadores destrozados, estaba a punto de volver a dormirse. De repente, suena la radio, la pantera rosa la corta sin abrir los ojos. Pero no durmió mucho, el teléfono volvió a sonar, pero al momento siguiente, se hizo pedazos, eran las 7, el reloj de la pared empezó a sonar, la pantera rosa cogió inconscientemente una llave inglesa y la golpeó, pero el reloj seguía sonando. La pantera rosa corta los cables y tira de la palanca con gran habilidad, pero sigue sonando. Cuando el pájaro volvió a asomar la cabeza, fue atado al instante, pero lo que la pantera no esperaba ver y quería despertar a su amo. Movió la caja fuerte a la posición del mecanismo y ató la cola de la pantera rosa con un cordel. Finalmente, después de los persistentes esfuerzos del pájaro, Pantera Rosa finalmente abrió los ojos de mala gana.